Kerdo. Kam yeno? Bak, köpeği hatırlatır, çubuğunu hazırla. Danê çore, kapıda vuruyorlar ha. Yürü var ya, girm girm boyna. Nê sebit, vaj gosê to giranê, ti nêhesnena. Yere danê çore, kapıda vuruyorlar ya. Ez ama, ez ama. Geldi, geldi, kendini çatlatırma. Ve bao. Zinga, zinga. Zing, zing, zangit postırhanedir ya. Muhtarın evidir, biraz yavaş vur ha. Ya bunlarda hiç saygı yok bira bira ya. Muhtar da takmıyor ha. Ha, buyur. Yajnî ma ve xêr. Ha, ere destî de pê mecer. Pê, ah, ah, ah. Ere tutma, vay, vay, vay. Bê, bê, bê. Ere raverde, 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 bırak ya. Tamam, tamam, raverde, raverde ya, raverde, tamam, nola çorro, raverde ha. Nê, bê zerre, bê zerre. Ya, bu tarafından geç, bu tarafından geç. Buradan gel ya. Ne xalo Xizir kena, to çi dana na, na honde qewetina? Ya millet kutkucî ra meymanu sera keno, ez naye sera kon ya, nolot olsun. Xaske! Yere to deste daha ceveta, xaske, geç bu tarafına. Ere be tabi. Ere seni yine tutar ha, gel bu tarafa. Bir şey olmaz, aşısı var, aşı yapmışım ona. Nika onca zeleqina mi ra. To anîyon ma aşıya da kado, aşısı var ha. Otur, otur. Nêret. Uf. Ha, bervena ti ve ha. Ma ve xêr xalo. Ha, ça bervena. Xêr ve selamet, orte xêr de ve, bê roy. Nê, çimê to ça mose çevesey. Qalê derdi mek. Ya bir dakika otur, otur ha. Ne geri zekalı bir insansın ya. Qalê derdi. Zeki piyê mi vatêne. Otur. Ha. Qalê derdi mek xalo. Ağlayacaksan biraz bekle, birbirimize sorak, öyle ağla. Çitir ya, bu sarında de. Ha, al öp ha. Olmaz. Ha, nedir söyle. Xaske, yere xêr ama, zebî to rê o çaw. Ma ça nîyada, halê mi de nîyade. To halê mi nîyada, ala rê nîyada. Vay, vay, vay. Nîyada. İnsan bunları dinleyince boyun fıtığı mıtığı geçiyor ha. Böyle böyle yapıyor ya. Tamam, bir dur ya. Allah, bakayım hele, dur. Nolot olsun sana ya. Bir kere de temizle, ben bu tarafa bakıyorum ha. Burnunda kalmışsa temizle. Uy, uy diyor. Ba, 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 leme, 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 kena kirke uye. Uy, uy. Ala rê nîyada. Ya pavoriti bile nîya nêkeno ya. Ya. Ya adam gibi anlatın siz beni, söz ma ez kerdine bom ya. Söyle, nedir mesele, ne? Zanê mi hinke dezeno, hinke dezeno, hinke zon dano, hinke zon dano, hinke zon dano. Uy, leme, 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 uy, uy, uy. Var ya, seni hükümete getiririm, kafamı vururum, seni boşaltırım ha. Sus! Nolot olsun ya. Ya dur bir dakika, meseleyi anlayayım ha. Muhtar olarak kayıp gidiyorum arada ya. Ya bir sus ha. O tipçi kadın gibi oldu ha. Ben diyorum tip alam, sen o şeyi yapıyorsun. Eve geliyorum, şeyim tutuluyor ya. Xalo, xalo, xalo. Ya xalo, xalo, tamam, hala vaze, ne olmuş?